Anyalaki din! Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanan nga istorya, nga income pinaulwan. Birthday game. Dito'y drama tayo. Anyalaki din! Nakawag ka man at Manong Victor. Napatagsakit dito ibagam kanyak. Napataga talaga ti bagakan ka, Willie, ading kao. Anyang nga minti ibagam, Manong. Agpatakdira kiti balay dita lugar tayo. Kat sika kumanti magamaw. Weno, mangbantay ka dagitag trabaho. Ay, kasta ka day? Wen, ading. Ipatakdiryo dita solar kao. Di kag danag, tagpaw ita kiti kwarta paggatang iti materyales. Ay, katwa na. Ikan kamutay iti tangdan mo, ngagbantay ka dagitag trabaho. O sige, Manong Victor. Nas ka na malpas ti balay, sakbaya makaawid ak dita Pilipinas, Willie. Uwin, Manong. Mabit lang amal pas ti balay. Basta adda kwarta nga ramatay. Nay, apay nga imbulsam dagiti daduma a kwarta paggatang iti materialis, Willie? Saanin nga amupay dahito ni Manong Victor? Idulin ko ti daduma a kwarta. Kasano nagkurang ti materialis? Sana parikot dayta. Dumawat akto na ka ni Manong Victor. Ano ti kwarta na, ta engineer iti abroad. Ay, inggaraw mo man ti jak kayat nga ugalim, Willie. Kuskusitam ti kabsat mo. Awanan ti ado pa yasaw. Inak kasaritan dagiti umagtrabaho iti maipatakder a balay ni Manong Victor. Kunakman no nalawa ti maipatakder a balay ni Manong mo a Victor Wilay. Akikid matibag bagam. Pagturugan lang ni Manong Victor into nagbakasyon dito Pilipinas. Iso basit lang ti maipatakder a balay, tata. Ay, kastaya, Wilay. Uwan tata, iso rugyan yun trabaho. Nagatang kon dagiti materyales. Na. Nagkukutong mo dagiti landok a ginatang mo, Wilay. Ay, narukop dagiti alandaw. Ta second class alandaw. Ayos daytan, tata kulas. Pagturugan na lang, ba't no sumangpit? Makamu ka Agtrabaho kami lag. Surutin may no niya ti kayat yaw. Willie, apay ang nagbasti ti pundasyon di ipatpatakder da abalay ni Manong Victor. Pagturugan na lang inton sumangpit. Saan mo't lang agbayag dito Pilipinas, tagsublimot la dagos iti abroad. Wen ngam nagdakkel agata, dya inted daken ka. Sigurado adakkel abalay ti kayat na nga ipatakder. Di ka man makibiyang ka rin. Aramay ti kayat ko. Siyak tumot lang ti masurot. Willie, Di ka kaagyaman ta, do ti maibulsa ka kwarta. Tinipid ko amin a materyales, tapno adda kwarta ta. madiday ta nga aramidam, lakay. Ang lalaki da ito eh. Pagdanaga maya. Saan nga mo ni Manong Victor nga adda indulin ko gayam a kwarta na? Kurang di paggatang iti materialis, Manong Victor. Iso nga agpawit ka iti kwarta. Sana parikot dayta, ading ko. Agpaw ita kiti kwarta, itamat lang. Sige, Manong. Nayunam ton ti pawit mo a paggatang iti materialis. Ken merienda pa dagiti trabahador ngay. No problem, Willie. Nayunak ton ti pawit ko a kwarta. Kastapay nga road, Manong. Bye! Day, anya ngay day ta maipatpatakder di ta solar ni Victor. Kamarin samay. Saan akamarin, ante? Balay day ta ni Manong Victor. Anya, balay day ta ni Victor. Nagbasit maten a balay day ta. Ken nagkukutong ti pundasyon na. Kasla terse na laang ti kadakkel na. Balay day ta ko na arot. Pagturugan na lang into nagbakasyon dito Pilipinas. Unangam nagbasit launay day ta balay.
Nagkukutong pay dagiti landok ana aramat. Ay, tila madmadlaw yon, te. Kaano ay ang agbakasyon ni Manong Mau? Inton kasangay ko kano, ante. Aya, Win, isong ay paspasambot na ti balay na, tapno addan to pagturugan na, ante. kasla saan mo't abalay ti maipatpatakder dita, kasinsin Willie. Balay dayta kasinsin Janet. Balay ni Manong Victor. Anya mo't ni kasinsin Victor. Agpatakder lang aruden iti balay na. Kasla balay pay laang ti kalapatay. Ayos daytan. Pagturugan na lang mo't into nagbakasyon. Uray pay, kasinsin Willie. Saan kumamot akas ta ti design na ah? Kasla design mo't ti tersina. Nagbasay. Tila madlaw yun. Napintas daytan abalay kasinsin. At least, simentado. Napanam, Willie. Apay nga itakala nga si Mang Pet. Maluman. Napanak nagsugal ka rin. Nangalaam iti kwarta a pinagsugal mo. Di tangtan ko kung ni Manong Victor. Ay na, Willie aya, di ka laagbahabain. Kuskusitam ti kwarta ti kabsat mo. Nagdakkel agatad ti ipawpawit na ken ka. Ngam nagbasit abalay di impatakder mo. Nagkutong pa'y ti landok na. Di ka man makibiyang. Magturugan lang ni Manong Victor ti matarimaan na balay. Di nan pagan ano ti agnaid dito lugar tayo gapo tabak na ngayon. Nagdakkel ti balay na iya abroad. Ay oray pa'y. Nagbambanugan mat ni Manong Victor ti kwarta. Anya laki dito ya taon. Nagado asasawon na. Siya ka diti makamo ko ni Manong Victor. Ay, nabitin ti materialis wilay. Ingka gumatang itilandok kan simintaw tapno malpas mi ti trabaho may. At dapay upat a siminto ana batay, tatakulas. Yan ana yon. Ay, kurang dayta ah. Narukop ti balay no kurang ti siminto na. Okay lang dayta tatakulas. Pagturugan lang ni Manong Victor no sumangpit. Ay, jalandok nga ay. Uray saan yun nga ikan itilandok. Anya, ay kurang lang arudon ti simintaw. Kurang pa itilandok. Di narukopan ti balay. Anya lakit din na ya tatakulas. Awan parikot kunak manan. Pagturugan lang dayta ni Manong Victor nagbakasyon. Apay ang nagkurang ka no ti materialis, Willie. Insugal mo man ang di kwarta ni Manong Victor? Naabak nga ron iti sugal. Iso nga wan ingatan ko iti materialis. Anya? Nalpasan di balay ni Manong Victor? Saan a kompleto ti material sana ikabil? Anya laki din. Amo na pa'y ay nagkurang ti materialis. Makamu ka, Willie. Dakas day tang ar-aramidam iti kabsat mo. Danag mo na ka rin. Sumangpot ni Manong Victor inton kasangay ko. Makita nanton ti balay nang impaaramid ko. Sigurado ang makapungtot day jay inton sumangpot. Namnamaan na adakkel abalay, tinaipatakder. Ngam saan matgayam, takas latirsi na laang ti kalawa ti balay. Saan nga agreklamo day jay? Siyak ti makam mo. Pagturugan na lang no agbakasyon. Nalpasan ti balay mo Manong Victor. Sigurado ang magustuhan no sumangpot ka. Agyaman ang ngarot no kasta ading ka. Saan ko na pinikturan tapno surprise to makitam. Inton sumangpot ka. Wen, okay lang kanya kading ko. Sigurado ang napintas ken takkel abalay. Kaputa takkel mat agatat tinted ko ken ka pagpatarimaan mo. Uwan Manong. Simple lang abalay. Ngam nalagda ti pandakaramid na. Gaputa saan anatipid ti materialis na. Good ngarot no kasta ading ka.
Agbakasyon na, kinton kasangay mo. Uwin manong, dandanin ti kasangay ka. Magustuhan nga ta ni Kasinsin Victor, ti impatakder mo abalay, Kasinsin Wilay. Apay kit din nasaan kasinsin? Nalpasan ti balay na. Anda pa yung pintor na. Nagalas mo't abalay, Kasinsin. Siyak tinang design iti deta balay kasinsin. Iso di mo ibagbaga na alas. Kasla balay ti kalapate. Nagbasit lang arudan. Nagadupay ti tawa na. Wan atap na presko. Saan anapudot iti unag ti balay? Unay kamutan ang nag-design, Kasinsin. Nagalas at talaga. Jak magustuhan. Saan mo't asikati agyan dita? Kasinsin dyan eh. Pagturugan lang dahita ni Manong Victor into nagbakasyon. Panawan ng tumulang. Nagalas. Nagpintas. Nagalas. Nagpintas kunak na eh. Nagalas nga raod, Kasinsin. Kasla saan abalay ti itsura na. Pumanaw ka man ditoy. Nakawi-uyaw ka. Kalos kan bakit? Inton bigat ti kasangay ka. Kat sumangputan ni Manong Victor. Wen, lakay. Para check di may sakal din ka. Tay talo apataw tayong bagla pagsasangwan tayo. Inton kasangay ka. Mga yabak man iti agdalos iti arubayan, tanay. Diyak kabaulan amin at trabahuan. Ni kasinsin ko adyan iti ayabam. Tawan mo't aramidin na dayjay. Sige man nga rod. Agpatulong akin ko na. Ado ay ati bisitam no kasangay mau, Kasinsin. Basit lang. Datayo lang nga kakabagyan. Kunak no ado ti umay abisitam, Kasinsin. Sa anak ko man nangaghanda. Ngam sumangpuin mo ni Manong Victor. Isukit di atin na isaganaan iti makan. Nabayag mo't apanawan ajak nakita ni Kasinsin Victor. Damag ko ang nagbaknangan. Ay bak nang atalagan dayjay akabsat ko. Nagado tilugan na. Nagdakil ti balay na. Ay engineer ko naman. Ay, sana all mayaman. Talaga asana all kasinsin. Ay, apalak nga ron ni Manong ka. Nagdaktil ti balay na ija abroad. Sana all mayaman. Ay, kat ipatarimaan mo magtibalay mo Kasinsin. Kanya ti pagpatarimaan ko kasinsin. Awan mo tinatalgit at trabaho. Ijam nga minan ti agsugal, Kasinsin. Sayang ti kwarta nga isugsugal mo. Basit lang mo't agatan ti sugsugal ko. Nuray pa'y, imbes a pagpatarimaan mo, itibalay mo. Malaki di. Ituloy mo kiniti agdalos kasinsin. Nagadayon tinagturungan ti saritaan ta. Sabaten da ka DJ Airport inton bigat manong. Saan na natin ko? Awan mo ti ado agamit kong agbakasyon. Kaya't kalayan nga makita iti kasangay mo. Ay, kasta ka day? Wen, ading. Dua talayan nga agkapsat. Iso mailiwak mo kan ka. Manong, Santa ko napakatanagan. Sumangputak tulatan dita lugar tayo inton bigat. wen, Manong Victor. Basit pati sa nga ilay mo, ilay. Unante, diya kon inawis dagiti daduma ka aruba. Tama nga nagkurang di kalding a pinartek. Datayo langan nga kakabagyan. Kay, kasanaw, sa dinaw tayo ni Victor. Nakalungan ka nun itibas nga agturong dito ili tayo. Nasayaat nga ron no kasta. Ay mailiwak mo tin ang makakita kin ni Victor. Wen, dandanin day jay. Basit la ka no ti imot na. Iso nag-commute. Ada nagsardeng at tricycle iti batog. Ay ni Manong Victor.
Si Mang Putin! Oh, naragsak ka kasangay mo, ating ko. Agyamanak Manong Victor. Ay na, pasensya ka na ating. Awan timot ko asagot para kan ka. Ah? Awan ti pasarabok ka ta kayo nga kasawa. Ha? Kat, ayan di balay ngayong paramid ko nga, ating ko. Ay, umay ka Manong. Inta kita ti balay mo. Nalpasan, kin nadalusak pa yan, tapno da pagturugam. Ha? Sige, ating. Intaman nga rod kitaan, di balay ngayong patakder ko. Antay ta Manong. Ha? Nagbasit mo't abalay. Kan, akikid. Saan analawa? Di mo ka di magustuhan day ta balay mo? Ne. Apay akas na tipan nakaaramid na nga, wilay. Nagdakil a kwarta yung pauit ko kan ka kwarta. Ngam, day talaang abalay tinaramid. Pagturugan mo't lang, nagbakasyon ka day ta balay Manong. Ako ading. Saan ko ako kwa day ta abalay? Anyat ka at mo asawain. Irigalo ko makin ka day ta abalay. Anya! Birthday gift ko kan ka. Isurprise ko kumakin ka, itakasangay mo. Ngam, kastamot ng tipan nakaramid na. Nagbasit kan akikid. Kasla, sana balay. Kayat mo asawin, kukwak day ta balay Manong. Ay, huwin ading kaw. Sayang. Nagdakil ko maabalay, tinaaramid. No sinurot mo ti kayat kaw. Ipadawat ko kumakin kan, agraman ti sular kaw. Ay, san? Kamali tinaramid ka. Kukwak mo gayam day ta balay. Tinipid ko ti materyales. Babawi ang... Anya laki, day. No, agaramid ka iti saan anasayaan. Agbalatag matlakan ka, kabsat. Sayang, tinagdakal abalay. Anya laki, day. Malah, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Birthday gift. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minises. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anong lakay? Ay na, natsambaan manindala kay Roger tinangin a presyo tinatang. Ha? Kastaya? Wala kay, ay makapaapal man. Ay na, agasang man di 150 a per kilo a carrots ita. Anya? 150? Agasang manday ta. Sana ula talaga. Uwin nga ron. Ay, kaanong tumit nga taaya at yumamba da tao. Makapalag kamit. Kasano ta mamba? Kitawang matimulat ha. Agmulatan tumit ah. No kabailan da, kabailan tamit. Apaw! Sa bagay matkid di ha. Agmulatan to. Bakit? Amnong may lakay, nadlaw ko. Anya man ang tinadlaw mo. Tunggal mapanak ijay balay dala kay Roger. Saan amaawan tinagbukal a prutas ijay rabaw tila misaan da. Ha? Kahit, anya kumano kasta? Ado ngamin timang ibagbaga, apampaswerte kano dagiti prutas a nagbukal. He. Atulaan. Iso pang panunutak, apag iso nga umadaning ti New Year. Ang mangisagana akman met iti prutas a nagbukal. May sa dosena ko naman. Anya? Bareng man umasidag met ti swerte kadata. Saan apasig amalas ti sumangsangpay. Anya nga, iti ko
na malutuin itong bigat, kumari. New Year rin. Awan nga rod kumare, tawan kwartame. Adamot na urnong ko atang danhaw, ng paggatang ko day iti 1 dozen a prutas a nagbukol. Ha? Mare, pudno ti bagbaga. Gumatangak at talaga iti pakwan, orange, apple, kan, etc. Aba! May etcetera pa, ah? May nanalaman kang ganyan, ah? Katwan, uray suping-supingak laang akastoy, at dalatamot ang mukha. Si kakit di mo. Apay, mamati ka, apampaswerte, dagiti nagbukal a prutas, no kastoy a New Year. Katwan, bareng umasidag man ti swerte, mare, saan apasig amalas ti agsangpot. Ganon? Bareng kasla kaming tumat kinila kay Roger, akanayon na amatsambaan tinangin a presyo tinateng. Anya! Nay, nagadumot tanday taimat mo a prutas, supeng. Ayun, anana. Dandan di mo maawit. Ay, un nga rod nana. Awan meten ni Dario nga umay mang sabat kanya. Ala, kabaalam day ta. Asidag kamot ni Jay Balayo. Un matkit di an. Ano ngay ma, dita nagado a prutas. Ay nanana, kasla saan kayo abak-baketan. Apay, diyo amo apampaswerte dagiti nagbukal a prutas no kastoy a New Year. Ha? Iso nga anya pay laang tararamidin nyaw. Ingkay gumatangin nana. Iti kasta, aggigiddan tayo asang putanti swerte. Itaabaro atawan. Ay, makapal lang nga talaga na dyan ang suping. Ha? Taapay? Ay na napangkagimulpi ti prutas ala ko ni Nana Bitang. Anya? Iso ka no ti display na ijarabaw ti lamisanda ita a New Year. Iti kasta agsangpot ka no ti swerte. Anya? Oo kaya. Kuren na lain sa ako dagiti prutas sa ginatang na. Iuna yan ni Mari Suping aya. Ay, makasauak man ako nako. Ay na, among matanda di ako marita. Noan niya tinapanunot na. Yun na yun. Sapay nagrigit akong kontraan. Ay, datapay ti pagbalinan na dakas. Hay, sa wakas, na-display mo't lang amin dagiti 1 dozen a nagbukal a prutas itaabaro atawan. Ah, Sapay lakuma, tamang rugi ita atawan kat swerte amin ti agsangpan. Hay, gusto ko mamatan dagiti malas abambanag, kas kada tattao iti biyag talakay. ay, pudno day ta ngayon pagambakay. Ngam, saan amaligligan dagiti malas sa tattao. Ngamin, malas mo't amin dagiti karo ba ta? Ha? Anyat kayat mo asawan? Daro da bay lang nga agasawa, malas dan para kadata. Kunam lano asino da? Isu dati numero 1 a kontrabida iti panagbiag ta. Ay nanako namon lakay, pudno da ita nga imbagam, malas da talaga. Isu asabay la kuma ta ita atawen, ket mapukaw dan iti biag ta. Anya? Anya? Daroda nga agasawa, ti numero 1 amalas iti biyagyo nga agasawa? Katuan mat, Oh? manipod pa'y idi, aging gaita. Isu dala nga agasawa ti kontrabida iti biyagmi. Isu asapay lakuma, ta ita atawan kat agbalbaliw dan. Ha? Numabalin lakuma apagtalawak ida dito'y barangay tayo. Ay, inaramid kong. Oh my God! Ano ba yan? Grabe dahi ta agura yung. Kaslamat na ito lang agurang. Ay, saan lang, ana ito lang, mare. Nayurapay ko nama. Sika talaga, Mare. Baro atawan, ngam nagadulat na ti kaapa. Sika atirong bang agbalbaliw. Saan adag iti kaaruba? Anya? Nakaskas daw mo dagita nga agasawa.
Nuanya nga ta tinakabasbasulan ta kadakwada. Wan nga ron. Kasta unay mag-agura da kadata. Anya kay nga ron. Tinapatag kit amutay ti bagita nga awan ti dakas ngay naramid ta kadakwada. Sa bagay matkiti ah. At dala masabat ko kadakwada, i-greet ko pa iti Happy New Year. Ay nasaanan lakay. Uray na saya at tipan ng ibagam. Ngam para kadakwada kat insulto. Ay kit makamuda na. Ada kadakwada no tagitaksin da amin. Oray kasta una agura da kadata. Saan talat tama uma amang ipakita iti nasaya at kadakwada. Be humble kung nada nga rod, bakay? Hey, si Kamad Gayam, pare darayaw. Ah, Happy New Year pare. asos, awan tinaragsak iti baro atawon, no sikat masabat ko. Anya? Adon di tao anang greet kanyak iti Happy New Year. Iso ajak kasapulan ti greeting mo ita. Ay, Ken iti kaano man, saan ko akasapulan? Bawat ham? apay nga kastamutin, pare. Awan ti kumpare kakasken ka. Sumgarak pa'y nga inawagam iti kumpare. Salbag ka kiti. Pare darya. Mala, inkan iti papanam. Happy New Year nga ibagbagam. No agmamalas agmanan itatawan, basol mo. Gaputa sika ti ammo, amang mangted iti malas iti biyag me. Anya? Aywan no agmamalas ta itaatawan, basol dayjay aben, awanan baeng. Katuin, tunggal maira na amasabat ko iti bigbigat. Agmalmalem ang agmadi ti aldaw ko. Iso ang malas talaga. Ay pudno day talakay. Uray ni bakit na, no masabat ko iti Lunes, ay na agmamalasak aginggat Biyernes. Ah, Katuan man, iso ang malas da talaga nga gasawa. Di da pa'y lapumanaw ditoy, tapno awan ti malas akaaruba. aguray bakit? Addan tulata. Sa bagay, maaramid tanto apapanawon ida, no agswer-swerte ta. Ah, anyan ti kayat mo asawin? Agswer-swerte ta itaatawon lakay. Ngamin, naghanda ta iti ado ang nagbukal a prutas idi New Year. Ne, wala niya. Sapay la ko mga rod. Ta itaatawin ti panagrugi ti ibabak ng tabakan. Ay na, sana all talaga. Oh, apay manen asana ulti ibagbaga maray. Katuan sana all ko na. Gaputa da kayo lang nga agasawa dito balay yung agmalmale, manakailan. Ha? Ay, sana kas kanya kamarabrab yan, na mapan makitang tangdan. That's life. Kasta talaga ti biyag maray. No di mo maawatan ti Ingles, ilukan mo pa yun. Unay kameten, inaramid nakman na nakaslamaan. Sika mga men, numaminsan kasla di ka makauawat. Ha? Numaminsan, jak amo no nasubraan ti kinalaing mo, bueno talaga ang maag ka. Ay na, nalabos mo't day ta pa nagsasaom. Ang mga numainsulto aken ka kat matungpa ka. Ala, inakon, ta ang mga numalipatak nga kumarita. Ay, idaramudom kan tupay. Anya? Ay na, nagmayat mo ti panaghililad da suping nga agasawa di tabalayda. Wan nga rod nana, uray siya. Kat nalabsak ida itay ang nagmayat ti panaghililad da. Kabayatan ti panagselselpon da. Ay nagganas abiyag. Naimbag kadakwada tauray saan da nga agtrabaho, kat addalat ta pangalaan da iti kananda. Nasaya at no kasta. Ngam di pa kaala ka. Ay man nadamag ko. Anak ko na kano ni Supeng, amang namnama da iti swerteasumangbay kadakwada. Ha? Wan, namnamaan da kano. Gaputa naghanda da iti 12 a piraso, ang nagbubukal a prutas iti New Year. Anya? Ay una yan apamati da ita. Anya lakit din dagijay nga agasawa. Sumangbay ka di ti swerte. No addadalatan di taon nagtibalay da nga agil-ilad iti agmalmalam. Awan imbes aswerte ti sumangbay, malas kit di ay naku namon nana, malas talaga.
apay ngay lakay. Makadlawak man. Ah, Manon alawas tinapalabas manipod idi January 1. Ngam nay, aging gaita. Awan metla ti swertin asumangbay kadata. anya lagit din bakit? Makauray ka kadi. Masiguradok nga umadanin. Saan pa'y nga ita? Ha? Saan nga taaga po kadaroda nga agasawa manenday toy apa nagmamalas ta? Naghanda tamot itinagbukol a prutas idi New Year. 12 pa'y apiraso. Ngam no apay matakastoy. Ah, Awan pa yan maisaang. Ay, masabat ko la day aruda. Talaga ang makangagmanan day kanya. ala, di ka kadi madanagan bakit? Haddan to, umadanin. Don't worry. Agyaman da dyan suping, tanatapwalak pa iti ungot ka kunkwan. Ay, tanusan na, durab ko, ti subsub na. Ha? Agasam, sakit din ti bagaan na, iti sana makawawat. Ay, andan tula ka sa pulan na. Padas na ti umaimasideg ta pagsasawak man, iti 145,000 na sao. Uray siya karag mare. Makapapuno mo dayjay asuping. Jak to lang makapagtapot tumpa dayjay. Ha? Nasingputak mo ti kunak. Ngam labos ti pa nagsasauda nga agasawa. Agasem? Napanda ka no imbagbaga kadagiti ka aroba. Ada kami nga agasawa. Ti malas kadakwada. Ay, salbag da dyan suping. Kaslapaltat nga awan utak da nga agasawa. Ha? Agswerte da aya, no kasdelatan nga agililad da iti agmalmalem. Ay naku namon mare. Ngam ala bayam. Masabat ko dayjay. Talaga adyak palapsan. Ay, boy, mare. Ipungot mo. Aginggat mapukawan iti puot ti awanan bain. Oh, si Kamat Gayan. Kumari Suping. Di nakman awagan iti kumare. Iso nga agmamalas kami, gapo kata kayo. Anya? Mabigyan man, mare. Oy, di nakasarsarita si kamalas ko na nay. Nalabas mo dun, di pa nagsasaom si kaababae? Anya ayat ti saan anasaya at nga inaramid mi kada kayo. Takas taunay di pa nagsasauyo, ang malas kami kada kayo. Ha? Basta, malas kayo at talaga. Nita ulitan na? Dayta ti maganab mo. Awan ti tao ang malas. No nagagat ka nga ang trabaho. Kasano kuma, asaan kayo nga agmamalas? Kat ada kayo laang mat nga agasawa, ije unag ti balayo. Agmalmalam kayo nga agililad. Ha? Saan ang maala ti swerte? Iti panangisagsagana, iti nagbubugal a prutas anya. Agkagat kayo Sakat no agmamalas kayo. Pabasulan nyo, ti kaarubayo. Awanan kayo iti bain. Salbag kayo pay. Anya? Maminsan pay, nga damadamag ko, nga mapan mo manan imarmarites di ta kaaruba. Talaga ang makaraman ka manen. Saan laang atong pak? Anya? Tinumpa na kadaya roda? Ay, awanan ba ang daya Inaksugodan ni Jabalayda. Saanan lakay? Saanan? Ay sana nasaya at daya nga inaramid na kan kabakit. Datati saan ang nagbalin ang nasaya at kadakwada lakay? Gusto ni Roda, saan ang maala ti swerte iti panaghanda iti nagbubukal a prutas. No di kat maala iti panaggagat. Basol tamot lang. No apay ngagmamalas ta. Saan a basol ti kaaruba lakay? Agtrabaho takit de. Saan tamang namnama iti swerte? Anya? Ay, kapag ngay may ka, si ka suping. Anya masapul mo, Imay ako mare. Bumulod ako may ti bagasyo. Awan ngamin isa ang miitakin nila kay ko. Ayan! Apay, awan na nabtog as swerte di balayo. Ha? Nagposkur mo tarupa mo nga umay kapayla dito balay mi nga agbulot iti bagas. Awanan ka talaga itibay na niya. Kumare. No kumay dinalpas ti New Year kat nagtrabaho kayong agasawa. O di ada isaang nyo ita. Angam saan met, gapo tamang namnama kay latan iti swerte. Ha?
Di oray pa isang agasota nagbubukal a prutas ti ihandam. No sadot ka man. Ay, agmalas ka talaga. Understood? Uwan, Mari. Kat alan pangaasim ta ikanak iti bagas. Ay, saan? Imbis na masyanakan ka. Saan? Marurudak di Ingka iti tersena ni Bagat Marian. Ijay ka nga umutang. Tano siya, pulos, di kay kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, aniya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Agasam kay day nga inalama ka na magustanak ka. Agasam ta doa plato ana punpunungan. Wala tatang, narigat ti maibusanan niya. Sa anak ton makaturog inton rabi Nujak maramanan amin ti makan nga insagana ti kaaruba tayo. Ay una yan, kasanaw no kumaro man dyan anayam iti kastang aramidam. Anya kay lakit din ay tatang. Saan abali ta saan mo't akanayon, sagpaminsan lang mang. Ay dumngag ka kumanak ko. Tas ikan tumit lang iti kaasay no kumaro na itangan anayam. Relax kayo kanila ang tatang. Kabailak day toy. Makaamu ka man langay. Talagang awan ti dengga masaw. Mapangkayuki di mo mga laiti kaninyo Amangan numaibusan kayo. Sapay na imas amakantin sa gana da. Tatang! Nay. Apay ay nagustanak ka. Marigatanak nga. Umangas. Tatang! Ay daytan ti bagbagakit ka. Itaray na ko ni ospital. Yakupay kayo. Hindi matay. Pilip! Pilip! Apay ka tinulo. Ay, saan ka naman makaalis na nang bao? Mapan ka man kini agura iti tricycle. Tetaray tayo ni ospital. Nagdan tumot nga may ibagayaw. Di na kay dungdunggan ni nanang. Sikamat kayam ti lumabas iti paraangan mi, Philip. Mabit man lang. Adaman ti kayat ko asaludsudan kan ka. Anyat sa lobsudan niyo, Uncle. Pudno ka di tinadamag ko, ospital ni nanang mo? Un, Uncle. Kasano ngamin? Ado ngamin tikin na may parit kan kuha na iti Christmas. Ay, sos. Kasimot nga rod, ano kasta? Un, Uncle Jordan. Awan lang rodan ko kwartamay. Mala, bayam ta kasaritak to ni Antim Paula. Ang mga no, da maitulong na. Agawid ka no, gat, into no may alawas. Ha? Nakasta? Nalpasan ti kontrata na iti abroad, Uncle? Uwan, Philip, adamot basit urnong na. Kumusta nga iti biyahe, Paula, bakit? Nasaya at latamat lakay. Ay, uwan gayam. Na-hospital ka no ni Kumarita, Paula. Sila ako marita, lakay. Ay, kat ni Agusta, Ha? Di ko na di na minsan atineksa. Kat ag-ex kumari kami laang ka no. Anya? Aging ka ita, kat nasakit lata tinakam na kanya. Aguray ka man. Anya ngamin ay tinagapaan nyo idi. Sakbayan nagabrod ka. Kastoy ngamin lakay. Adda katsat na nga afam. Kat idi kinita, saan mo't ama ibagay iti kumari? Naibagak pa'y apangit ti katsat na alakay. Ang angaw ko laang. Nung sineryoso naman. Ay na, simple lang madgayam ti sanyo ang nagkinaawatan. Simple laang at talaga lakay. Ngam day tati makagapo, no apay ana friendship over kami iti kumare. Bakit? Adaman singasing ko. Anya nga tano bumawi ka matkan ko ana ita. Ang mga numapakawan na ka. Kumusta kayo, Tirik, na magustanak ka? Ang kakapsutang latatatang. Wen gayam, imawag ni Kumari Paula. Nagawid mo gayam, dito lugar tayo. Anya kalakit din ay tatang.
Nabayagan asaan kami nga agkumari iti dayjay a Paula. Ag-ex-kumari kami lang. Anya, ex-kumare. Ex-kumari, as in kumarik ide, ngam saanan ita, tatang. Anya kami tinagapaan nyo idi aya. Kasano mga min tatang, idi impakitaken ko na tiladawan ti afam ang kachat ko. Imbaga na din apangit kano. Saan kami kano abagay? Ay, mga nupon mo kami na nakaw. Anya ngay nga ruti kahit na asawan, tatang. Diyak amo ti agpili iti lalaki. Panag ko na, saan mo't unay Abigail, tinaibaga-tigayam mo. Ngamain, saan kay mo't lang ang nagbayag iti afam makachat mo? Agrobata kun lakay. Mapan ko man bisitaon ti ex-kumarik ije ospital. Katuan na. Ay ngam, agore ka man bakit? Awan ka di tinanipatam. Awan mo't lakay. Inalak mo ti chocolate, lotion, kan sabon nga iregalok kan kuana. Gumata nga tulatan iti prutas ije ruwar lakay. Alang arod bakit? Agan anad ka weng. Agyaman na. Ala, kita am bakit? Ang mga no aga pa kayo manen. Ad-adda ako maro ti an-anayin na. Anya kalakit din ay halakay. Sa anak mo't amapan ijay, tapno makiapa kan kuana. Mapanak, tapno bisitaak, kan kumustaak, dayjay laang. Nasaya at madngarod ano kasta bakit? Angam no saan nakakayat akasarita, pumanaw ka na dakos. Di mo ipili ti makisarita kan kuana. No di nakakayat akasarita. Iti kasta, saan ama stress? Ken, agimbag adagos. Apay nga imay ka. Anya ti gagaram. Sa anak nga imay, tapno makiapa, mare. Di nakawagan iti kumari. Kasaan tan nga agkumari, Paula. No di mo kayat nga awagan ka iti kumare. Ex-kumari latang rudan. Kumusta kan? Ex-kumari Agusta. Asino nga min tinangibaga nga umay ka lang dito ospital. Awan tinangibaon kanyak, ex-kumare. Siyak tinakapanunot nga umay ka bisitaon dito ospital. Apay, aging ka di ita? Kat nasakit pay lang tinakam mo iti naibagak idikan ka, ex-kumare. Ay na, pasensyakan. Angaw ko laang kumadayjay, ngam sineryoso man. Talaga na sakit tinakam ko kan ka. Iso ang mabaling ka di. Pumanaw kan. Agadupay lang ay bagbagam. No kasta ti kayat mo. Ti agahawid ang karudan. Angam sakbay a pumanawak. Kayat ko nga itad ti Christmas ko para kan ka. Belated Merry Christmas, ex-kumare. Amoyo ka di tata, aging ga ita, nasakit pa lang tinakam ni Mari Agusta kanyak, nga maawatak man. Maagasan tulat ta ka day, Paula. Saan nga ita? Madantaw. Sapay lang kumaan, tata. Uwan gayam, kaano ka di ama discharge ni Mari Agusta? Di ko na si doktor. Mabaling ka na narumarin tong bigat. No kasta nga rod, ikan kayo iti pagbayad yo, tata. Ay, saanan, Paula. Nakababahin mo't king ka? Ay na, okay lang ang kanyak, tata. Ngamin, nasaya at mat ni Mari Agusta kanyak idi. Kadag iti amin ako, Mari. Isula ang ti pinaka-close ko. Paula. Ala, awatan nyo dahil 5,000, tata. Naimbagla nga at dati inayon nyo iti pagbayad yun iti ospital. Di yun la ibagbaga iti kumare. Taama nga no ad-adda guraan na. Kumusta nga iti pagnam? Bakit? Saan a successful, lakay? Anya? Saan a successful, kunak? Anya kalakit din ayaw. Ne. Apay ngay. Di na kayat ang makasarita ti kumare. Di na pingarod kayat nga awagak iti kumare. Taag ex-kumare kami laang kano. Ay, sus. Jakman ammo kada kayo. Talo atawanan tinapalabas. Sipod naga pa kayo. Ngam aging ga ita.
Kagurayo pa'y laang gayam ti tunggal may isa. Kasanong mat namin lakay. Kaslasaan nga amo ti kumarik ti agpakawan. Amangan mat, no talaga anasaktan iti naisawang mo kenkwana. Jak mat ingagara dayjay lakay. Angaw kulaang dayjay. Jak mat ekspektaran na seryosoon na gayam. Anya nga ingarod bakit? Sikan ati agad jas, ta sikat tinailawan ang nagbidot. Inton maminsan ngamin, saan mo apagbalinan ang anghaw ti amin na banag? Tatang, api nga dapay laang dito'y bagyo ti inted ni Paula kanya. Di yu ibaga nga iyawid yu dagito'y ijay balay. Sayang ba't nga may basura, anak ka. Ay na, saan tayo nga agbibising, tatang? Sapay imported na gito, anak ko. Awan bibiyang kuno imported dagita, tatang. Basta, ibasura yung. Anya? Diyak kaya't amakita day tayo ijay balay. Ay, no di mo kayat. Itin mo agad kada kami kanipilek, anak. Sayang mo. Kabailak ti gumatang iti kasta no kayat ko, tatang. Palagipan ka laang anak ko Nangina na gito'y a produkto. Nalipatam sa mo na basit lang ti matmat gadam. Padino tinangalam iti chocolate ang nakaparabaw iti lamisaan, lolo. Regalaw ni nanang mo apaw. Naggapaw kanyan ti Paula. Ano kasta? Agkumari damanan? Saan pa'y? Ni, hapay nga rod nga darigalo na kaninanang. Ay, jak ambo ni nanang mo. Di na kaya't apakawanan ti kumari na. Ninanang maminsan. Kaslasan nga kamkamali. Shhh, tangiwat mo. Ang mga numangag ni nanang mo. Kitanya ba na ti panunutin na. Narigatan. Manulang aldawan. New Year rin. Ang padalat ta. Day tangaraw apaw. Baro atawanan. Isungag pinakawanda kumamutan. Naragragsak ti baro atawan. Nga awan ti gura iti puso tayaw. Nay, si kaamot ti lumabas iti paraangan mi mare. Ne, abay ngay. Nagdiretso lang tamat. Wala. Saan nak siguro anang nga? Ipigpigsak man pa'y. Mare Agusta! Yuhu! Dumagas ka pa'y atag kapita. Ne. Bigbigatan ba kay? Agpukapukaw ka mo tida. Ay, pukpukawak ni Mare Agusta lakay. Nung nagderdiretso lang tamat anag na. Kasla di na pa'y nangagtipukkaw ko. Ay sos, anya ka laki din aya ba kay? Saan ka di pailaan na lawagken ka aya? Akagura na kapailaan ti kumarita. Agbaro atawan manen lakay. Iso nga rod. Mano atawanan day tanga issue yo. Iti ex-kumarim. Malabay ang mapaanak tumanan itjay balayda. Amangan numaumaday jay, no kanayon ko akulitan, kat mapakawan nak tumutlang. Ay kat, padasam ba kay? Anya nga iti amu tayo. Anda ni Paula iti sala. Kaya't nakakanawa makasarita, Agusta. Ibagayo ajak kaya't ti makisarita ken kuana, tatang. Anya kalaki din ay anak ko. Talaga ka day, adi mo mapakawan ti kumarem. Ang angaw na laeng kanumay tinaibaganaking ka. Talo at awanan tinapalabas anak ko. Ure ibaga na nga ang angaw na dayjay, nasakta naklat na, tatang. Kun may saan anasaya at tikas jayan niya? Ay na, baro at awanan. Di mo ka di kayat ama urnusan di parikot yaw iti nagbaitan nyo kan Paula ako ng mga ex-kumarem. Naragsak ti agbaro atawan. Ngawan ti gura iti pusaw anak ka. Nga ta, tatang. Wan, awan ti dakis na. No padasay anak ka. Anya nga ti amaw. Ang mga no naragragsak ton ti baro atawan. No maurnos ti parikot yaw iti kumarem. Manumot atawan ang dayta parikot yaw. Saan ka ka din anauma, Agusta? Naimbag abigat mo, Mari Paula. Mare, anya ti aramidam dito'y balay.
Mabalinti umay makikape, Mari Paula. Ay, katwa na. Ado ti kapimi. Anya ti kayat mo. Instant? Wano? Barako. Adakin ka ano, anya ti ipasangom kanyak, Mare. Kayat ka di asawon dayta? Kat saan na kun akagura, mare? Ag kumari tamanen? Wen, Mari Paula. Ay na, pasensya kan kadagiti dakas ana isawsawang ko kan ka. Uray siyak, mare. Pasensya ka kuman, ha? Basol ko. No apay anagapata iti talo at tawa. Si kanto mo ngamin. Angaw ko laang mat ngamin dayjay, mare. Ngam sineryosong mat ngamin. Ay, anyangay nga rod. Let's start all over again manen, Mare. Ita man lang ay may nakikape ni kumarim nga Agusta dito'y balay, bakay? Uwan nga rod lakay. Nagmayat pa iti kakatawaan nyo, itay. Wan gaputa ag kumari kami manan, lakay. Rumbang laeng Rumbang laeng bakay. Tama nung aldaw laengain, baro atawanan. Narigat mo't no kaguray ulat at itong galmaysa. Pudno dahi talakay. Ay, uwan gayam. Naibagam ka di iti kumarim, di plano tayo into New Year. Uwan nga agpaysoan niya. Ay nalipatak mo nga imbaga kang kwana. Ngam saan na bali? Mapanak tumutla ang ijay ayanda. Hey, mayat ti isip mo ang nagawid Agusta. Anya lakit din ay tatang. Siyempre, nakaisumak taadda good news. Anya kay day tagod niyo sa anak ka. Agkumari kami manin iti ex-kumari tatang. Pudno ka day? Un tatang, kinapudno na, iti ayanda Mari Paula tinagapwak. Napanak nakikape. Ay na, makapagselebrarak manin iti New Year nga adda kumare. Ijay laeng gayam tinapanam. Sapsapulen ka itay. Un tatang, ay napasensya kayo no sa anak nagpakada. Okay laeng anak ka. Tinapatag. Nagkapya kayaw nagkumaray. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag. Anay tampaw dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insura di Atara Maray. Isagsagot ka na kayo di Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ay na, kunaklaki din no asino ti masabat ko. Si kamat gayam ami. Naimbang tanalagip mo pati si Marungkar dito'y lugar tayo. Ha? Kunaklakit din no ijay kan syudad. Kunak ano nalipata mo ti umay ditoy. Sika talaga. Ay, kasla pasig agkakaimas ti foods mo Limok magka Iso adandani di ka na ilasin. Wen nga rod, uray anya ti aramidak nga ag-diet. Awan lata. Ay, sana bali at maibagay kan ka, girl. Ang awan nakmanan. Sika talaga. Ayun gayam. Umay ka ijay balay no adawayam. Adated ko kan ka. Imbagla a remembrance mo kanya. Ay na, dagita ti pagalistuan. Umayak inton malam. Umayak na umay. Ado talaga ti mangibagbaga alimok manggang apong. Kahit pudno, mate. Mayos lang, ta may bagay mating ka day talok magmawa po. Sa bagay matkit di Nasabat ko ngaming itay ni bakla. Isumat ti ibagbaga na. Amo matanda jay. Madlaw na amin, tinakadkadlaw. Naimbagpay kan kwa na ta sexy latta apong. Ay na po, di ka kadi umapapay. Oray na lukmag ka, may bagay magking ka kunak tumay. No kaya't mo ngagsobli ti sigod na pamagay, ag-exercise ka Wento apong.
Kasadot mo mga ngamin, ti binigat ang mapanagdagay. Sakit na usam ka, iti sweet foods. Ay lumukmag ka talaga, apo. Ag-exercise akto, apong. No makasubli ak ijay syudad. Oy, mare, adda ibaga. Anya day tamare. Simmang petmet gayam jay agbibisin nga apo ko nila kay Duro. Ni Ami. Ha? Kasta? Wen, napalabas ko idi kalman. Kasta unay alukmeg na. Isu nga amok ang masikog. Anya? Wen mare, masiguradok ang masikog dayjay. Limukmeg. Sarampiting at talaga dayjay nga apo ko nila kay Duro. Isulaang dayjay ti aramiden na ijay syudad. Ti agsay-sayot. Uray kita mare, masiguradok ana sikugan laeng dayjay. Amok nga awan ama jay sikug na. Kasanumat ana ibaga day tamare. Ay na, amok mare, syakpay ti ko na. Apay, dinamag mo amis mo di tao no masikog. Takas takit din ti ibagbagam. Ay nalakay, uray saan ko adinamag. Amok, sa baling amin tilukmeg na itinakita. Iso nga amok ang masikog. Anya? Ay unay kan bakit? Managipapan ka talaga. Di ka kadi mabuteng amang ibagbagay ti kasta, ha? Kadi mo pa'y matamo no puno day nga apat mo. Ay na amok ti bagbagak lakay. Masiguradok ang masikog dayjay. Ken maysa, idi pay laeng saan anapan ijay syudad. Sarampitingan dito'y lugar tayo. Pasig alalaki ti barkada na. Anya? Oh, anya nga ita, ha, masikog laka nga rod anagawi. Ay, salbag ti amin na salbag. Managipapan at talaga da dyan, Lourdes. Wan nga rod. Gapula ang panakita na alimok magjay tao. Ibaga nakit din ang masikog ka, no? Ay Oo na! na yan. Diyos ko, syaklat ng ibagaan na, dinurab kon aji sub-sub na, marwam. Ha? Awan lang ka di naman madlaw. Malagip ko manen, hindi nakita na ang nagkuyog dama ng laniken ni Manong Roger. Ay na, ibaga naki din ang naggapuda iji hotel. Ha? Nagmayada para manan iti durab tap nagnakam. Sana nasayada diyang aramiden na. Awanan bay na diya babae. Ay na. Ibagam-tukan ko na. Naimbagkan ka, takabaulam apagsasawan. Ngam no siya, saan? Oy mare, addamanin ibagakken ka. Oh, anya man day tamare. Kasla inaldaw nga da imaritis mo ah. Amom ngay, kanayon meten amarabyan ni Lusing. Ken amom kadi, kanayon ajay tricycle ni Bernard ti paglugluganan na tunggal agawid iti malem. Anya? Panagkunak, adda nagkinaawatan dagijay adunga. Ay, anya ka din day tang ibagbagang mare. Masiguradok day tamare. Agasam, no makitak ni Lusing, ijay pa'y likod ni Bernard ti pagtugawan na. Ha? Kat amangan mat no isula ang tibakan ti atugaw. Isu nga isum di nagtugawan na. Oho, imposible mare. Awan to pa'y tinakatugaw ijay unag ti tricycle, idi napalabas ko ida. Anya? Ay na, awan tilimod asaan amaamuan. Iso nga oray puutem. Umalingasaw to, tibangsit dayjay alusing. Puutem, mare. Apay, nakitam aya? Napanagnagam nga da relasyon da? Takas ta ti ibagam? Ay nalakay, sa anak amaag, tapno saan ko nga ammo dagita bambanag. Anya? Oray puutem, agwaras to dito'y lugar tayo, nga da relasyon da Bernard ken Lusing. Ay sus, sumardang ka man, Lourdes. Ang mga no adda makangag iti dayta nga ibagbagam, narigatan. Ay, awan bibiyang ko, no adda makangag. Total, agpay sumot. Sus, apo aya. Anya laki din dayta apanag ngiw-ngiwat mo.
Di ta ka man langan. Ay, awan na talaga ti palabsan da dyan, Lourdes. Amin na makita na, adang may bagana. Wan nga rod, manangi papan at talaga. Sapay la kuma, ta makasarak to iti mang durab iti ngiwad na. Ay sapay la kumaa. Barang no iso ti pagnakman na. Amin mo ten. Basta dala makita na anagkuyog, wano nagkalugan, ay na, ibaganan nga da relasyon da. Anya laki di daytan? Kan saan la aday ta? Amin ang makita na alimokmag, ibaganan ang masikog. Wan nga rod. Ay, ibagak tuman gayam ka ni Ami, di bagana. Ubing pa ni Ami. Ngam amok, akabalan na dayjay aduraban. Ay, palaban dayjay. Anya? Ay agar-aramid ka man. Inton kwan, agpinungot da. O di very good. Makabuya ta iti live aranget. Buyaan taman. No asino ti mga bakadakwada. Diyos niyong pakawanam, jak laki tim pagarop akas tagayam ti ibagbagaday ja a Lourdes itilikili ko da. Oo kaya. Lourdes ko na kun a. Total, nagalas matlaang ti ugali na. Ay girl, namasabat mo, duraban mon. Amo kakabailan. Wala, siyak pa'y ti kunam. Ipungot ko. Sako duraban jay sub-sub na. Tapno agnakam tawanan bain. Gapulang talimok magak. Ibaga na amasikugak anagawin. Ha? Managipapan nga ron. Amin ang makita na, kat adda kayat na asawan para kan kuada. Di na pa'y naibaga no apat isapsapulan na. Jak urayan ang masabat ko. Inakit din danunan ijay balayda ah. Uray adda nila kay na. Anya ko ma. Ha? Pagtimugag kat ida nga agasawa ah. Uray day jay amando. Di naman lamabagbagaan di managipapan nga asawa na. Ha? Makaramanda talaga kanya. Anya? Ay, oo, na yan, Lourdes. Sana mabuti nga istorya iti sana po now. Wan nga rod apong. Idi na minsan anasabat ko. Inisamak pa'y mat. Ngamjak amo akas tagayam ti bagbaga na kanya. Ay, oo, na yan ni Lourdes. Napagla na talaga, chismosa. Basta da makita na, adda nga adda ti bagana. Payman, ikakman iti pagnakman day ja abaket. Tila ibagbaga na. Tikaskan kwa na ti agsakit. No saan ang makaala iti ichismis na iti saan apod no. Ken no saan ang makadadaal iti pada na at tao. Adaon tinagar-aramidan na iti kasta. Mabutang lang nagiti tattao amang tungpakin kwa na. Anya? Nasingpa nga manila kay na. Managtulong. Iso amabain mo dagiti tattao ha? Ay saan? Numabain da. Siyak saan? Narespeto akmat kat apong nang runa no inaunang am siyak. Ngam no kasta amapanak imarmarites ama sikugak kano. Kenjak amo kano no asino ti ama ti sikug ko. Gapo iti kinasarampiting ko. Ay na, mapling at talaga tilapayag ko. Agsagana day jay a Lourdes. Ti awanan bain a babae. Salbag kiti. Ay, nagsakitan day ti rupak. Ne. Apay, ano day tarupang bagay? Kasla tinong pata kamay. Amom lang arudan, makitkitam lang arudan day ti rupak. Anasugat iti kuko day di alureng sa ludsudang pailang. Ah, Awanan bain day di a babae. ay na Lourdes. No addaman ti awanan bain kada kayo. Sika ah. Ha? Basol mo no apay atinong panaka. Ibagbagam nga da relasyon dakin ni Bernard, adi mo mat napanagnagan. Anya? Day ta ti maganap ti managipapan akasken ka. Nalabas nga min day ta nga ugalim.
Uray saan mo anapaneknekan, ibagbagamon ka dagiti tao. Siyempre, makaungat at talaga jay tao, amapan mo istoryaan iti saan apod no. Anya, kayat mo asawan, dayjay pa'y aluseng ti kanunungam. Siguro, uray si ka, ag gusto ka magkankwanan niya. Anya, Jesus, salpag ka hindi. Dinakman pagpungtutan, Lourdes. Ang mga numatong pakamay, manayunan day ta sugat tarupam. Nay, apay ngay day tarupang mare. Kasla lagnaan mo ti biruro ko. Si kakit di mat mare. Makitkitam lang arudan asugat-sugat, kastapay laang matibagam. Apay, asino tinangtong pa kan ka? Kasla saan laang atong pa? Kasla karamot pa eh. Dayjay alusing, nagrana kami idi namin san ijay tersena ni Bakit Maria. Idi kwan, tinungpanak matlatan. Anya? Awanan ba inday ja babae? Addan to aldaw na dayjay, ha? Ay na mare, basol mo mat ngamin, no apay nga inaramid na kan ka ti kasta. Apay ngamin anapan mo in marmarites nga ada relasyon da kini Bernard. Asaan mo't apod no? Ha? Imbes a makapungtot ka kan kwa na, amirisam kit di na imbag. Basol mo mare. Iso nga agbalbaliw ka kuman. Iti kasta, saanan ang maulit day tapanang tungpadakan ka. Oh, si Kamat Gayam, Ami. Wan, siyak nga rod. Day, tati maganap mo at chismosa. Awan babain mo. Apay ngay at ilong panak matlatan. Di ka man aging diding awan amom. No ti amom, kat saan adumandanon kanyak ti bagbagam ama si Kuga. Nagbidot ka. Anya. Sana ang atong pati maramanam kanyak. Ipungot ka pa Anay ko, husto nami pangasim, husto kumamatan, nagsakitan ti rupa, kanto'y ulo. Awan ti bibang ko, maruwam ka bakbakatan at chismosa, apay, napanaknakam ama si Kuga, ibagbagampay kadagiti ka aruba, ajak amo no asino ti ama ti si Kugo. Naglaing kang agaramid iti istoryam, nga uray saan mat apod no, na ito lang munday tanga ugalim, sipod pay, si kantin numero 1 at chismosa dito lugar tayo. Ami, maminsan pa'y nga damaamwak nga istorya ang may papan kanya. Ha? Daitak day tangiwat mo. Anya, no day ta oras mo amapan agmarmarites iti saan apod no, ket nagtrabaho ka. O, di adda ko matangdan mo, salbag ka bakbakatan. Wow! Anya laki din day arupa? Kaslaro pa titigil eh. Anya? Kaskalatay kontrabida iti horror apabuya. Dinakman ang angawon akastaman do. Ang mga nusika ti pangipapasak iti pungtot ko. Ani? Addan to aldaw dagiti atat tao. Ha? Isagana ak ti panang tungpatungpakmat kadakwada. Sus! Sika pa iti addaganas na amang ibagay ti kasta, idinto ta si kamat ti aking basol. Dayta ti maganap mo, managipapan ka ngamin. Anya nga ita? Nakakaasi dayta rupam, gapo iti panang tungpadaken ka. Agasam, kaano lang iti tinungpa na kanilusing sa ita? Ni Ami man. Ay sos, ang mga no adapay ti mangtungpaken ka inton bigat. Anya? Bakit? Dahito iti makunak. Saan ka atinong pangauray na galas ti ugalim? Ngam sa bali a tao tinangtong paken ka. Ngam bakit? Dahito iti maibagaken ka niya.
Saan pa'y anala daw ti aming tapno agbalbaliw ka, Lourdes? Anya nga, tinapasamak itirupam, Lords. Apay nga, kastamatan. Kas na nagnaantigas. Anya, Siguro, tinungpa na ka ni Ami, anya. dinak man ang angawon akasta si kabakla. Amangan no si kati pangipapasak iti pungtot ko. Anya? Siya ka pang ipapasa may tipungtot mo, kunam? Dinak pagsasawan iti kasta. Taamangan no si kati matungpak. No di mo kaya't amanayunan day tasugat ti rupam. Agulimag ka. Tadala nga rodan titong paday tarupam. Naglastog kang agsasao. No di ka katsalbang. Anya, Agbalbaliw kan. No di mo kaya't asabalin tumanan at tao timang tungpakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.